Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero ndi nthawi ya Nkhani mchichewa pa Times Television. Takhalani pompo mumve kuti akubwereserani zotani. Woyankhulira chipani cha UTM Felix Njawala wati chipanichi chapereka chigamulo kutsatira kusabwera kwa mtsogoleri wakale wa chipani cha Michael Usi ku komiti yosungisa mwambo. Komiti iyo idaitanisa Usi lero koma iwo sanabwere. Anjawala ati komiti iyi limodzi ndi malumuzana pa nkhani za malamulo akunikirabe zonse zofunika ndipo chigamulocho atha kuchitulusa lero kapena mawa mmamawa. Anjawala ati akuyembekezeka kupereka kaye chigamulochi kwa mtsogoleri wa chipanichi Adaliso Kapambe komanso komiti yayikulu yoyendesa chipanichi ndipo kenako atulusa zimene agwirizana. Ausi sadapite kukaonekera ku komiti iyi koma Anjawala ati kusapita kwawo sikukhuza ndondomeko yopereka chigamulo chifukwa kalata yowaitana Ausi inaneneratu kuti ngati sapita zitanthauza kuti alibe zokamba pa milandu yomwe akuwazenga. Kalata yomwe inasayinidwa ndi mkulu woona za malamulo mchipanichi a Charles Dokera Tole idati komiti izapitirira kupereka chigamulo chake pa nkhani ngati Ausi sapita. Anthu okwana 408 apezeka ndi nthenda ya chikuku kuyambira mwezi wa January kufikira December chaka chino. Komiti yoona za matenda azizizi yasamikiza izi. Matendawa anapezeka maboma a Lilongwe, Ncheu, Rumphi, Machinga, Mangochi, Balaka, Blantyre, Nkhotakota ndi Salima. Zambiri mulipoti la Patience Lunda. Malinga ndi bungwe la zaumoyo pa dziko lapansi anthu 173 ndi amene anapezeka ndi chikuku kuchokera mchaka cha 2000 kufika mchaka cha 2023. M'mawu ake mkulu wa komiti yoona za matenda adzidzidzi a Wilfred Chalamila Nkhoma anati katemera wa chikuku wakhala kuperekedwa m'madera okhudzidwa komanso akhala kuthandiza amene apezeka ndi matendawa. Ku Lilongwe kunapezeka anthu 198 odwala matendawa, ku Rumphi 107, ku Ncheu 41, ku Mangochi 29, ku Blantyre 13, ku Salima asanu ndi mmodzi, ku Machinga ndi Balaka asanu ndipo ku Nkhotakota kunali anayi. Kumbali yake katswiri woona za matenda a Adamson Mula anati mliri wa chikuku waonetsa kuti dziko lino silinachite bwino popereka katemera wa chikuku kwa ana. Amula anati pali kufunika kuti unduna wa zaumoyo uonetsetse ngati iwo amene anapezeka ndi matendawa anali oti sanalandirepo katemera wa chikuku. Izi zikuonetsa kuti pali ana ena amene sakulandira katemerayo kapena kuti katemera sanawathandize. Ngati anthu sakulandira katemera amapereka chiopsezo kwa miyoyo yawo yokha yomwe ndi mabanja awo komanso anthu ena amene amakhala nawo madera amene iwo akukhala. Ndipo omenyera maufulu a zaumoyo Amaziko Matemba anati pali kufunika kulimbikitsa kupereka katemera wa chikuku mdziko muno kuti matendawa athe. Chaka chatha mwezi wa Novemba unduna wa zaumoyo unati unapeza anthu asanu ndi anayi ndi matenda achikuku ku Lilongwe. Matenda achikuku amayambitsidwa ndi kachirombo ndipo amakhuza kwambiri ana amene sanalandire katemera wa chikuku. Ripoti yaposachedwapa ya bungwe loona zaumoyo pa dziko lapansi linati katemera wa chikuku anapangitsa kuti kusakhale imfa zopitirira 60 miliyoni mzaka zapakati pa 2000 ndi 2023 pa dziko lonse lapansi. Mchaka cha 2023 anthu 107,500 anamwalira ndi chikuku pa dziko lapansi mchaka cha 2023 ndipo ambiri anali ana ochepera zaka zisanu omwe sanalandire katemera wa chikuku. Akuluakulu apakachisi wa bangwe Seventh Day Adventist mu mzinda wa Blantyre asusa malipoti akuti kachisiyu ndi owukira. Mmodzi wa akuluakulu pakachisiyu a Patrick Raphael wasusa izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzindawu. Daniel Zimba walemba lipoti ili. Mwezi wa Juni chaka chino, bungwe lomwe limayendetsa za mikumano ya makachisi a mpingo wa Seventh Day
Adventist mchigawo chakumwera lidalengeza kuti kachisi wa bangwe wachotsedwa pa mndandanda wa makachisi a mpingowu atikamba kuchita zinthu zosemphana ndi ziphunzitso za mpingowu. Ndipo patadutsa miyezi yochepa akuluakulu a bungweli anapita ku kachisiyu ndi ogwira ntchito za chitetezo kuti akamutseke. Poyankhulapo pa chiganizochi, mmodzi mwa akuluakulu pa kachisiyu a Amos Kuipa auza Nkhani kuti zonse zimene akuluakulu a bungwe la Southern Malawi Conference akuwaganizira sizoona. Malingana kuti tinasankha ife kupembedza Mulungu palibe kusintha kuna kulikonse. Tikhati kupembedza Mulungu ngati bangwe SDA Church pakana kalikali. Aliyense akamamanga nyumba kuti ndi yache. Ndipo ndi mawu awa ife meti mamanga nyumbayi ndi kupeza malowa timapanga ngati za Kristo apa bangwe Seventh-day Adventist. That's why tikuti malo aso adzakhazikika mpana kalikali abangwe Seventh-day Adventist anthu ake ndi ife. Akuluakulu onse ngati akutikana kuti sitipezeka m'mabuku mawo. Likulu athu ife tiyang'ane kumwamba Yesu Khristu. Mwamfundo zina, kachisi wa bangwe Seventh-day Adventist umakaniza amayi kulalikira komanso umagwiritsa ntchito chizindikiro chakale cha mpingowu. Chipani cha Democratic Progressive chati nduna ya mtengatenga Jacob Hara afotokoze bwino chifukwa chomwe chikuchedwesa ntchito yomangaso msewu wapakati pa Chitipa ndi Ilomba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi chigawo chakumpoto a Japi Mhango ayankhula izi pa msonkhano omwe anachitisa pa boma la Chitipa pamene anati chitukukochi chinayamba ndi boma la DPP ndipo ndalama zake zinalipo kale. Sam Kalimira ali ku Chitipa ndipo akulongosola motere. Mhango omwe adakhalapo nduna ya zamtengatenga adati msewu wa Chitipa Ilomba omwe ndi wa makilomita okwana 30 ndi ufunika kwambiri chifukwa chonena kuti ukulumikiza dziko la Malawi ndi la Tanzania ndi kulimbikitsa ntchito za malonda pakati pa mayiko awiriwa. Tidakwisa na ife mathu tinayamba tayamba anthu matichosa mboma tachoka mboma akuangesa nacho contractor uja kuika pasimene akudziwa anu akewo mpaka lero akumofina mwene kuja napita kwa maono kaonako sachisoni. Koma mneneri wa Ahara a Kelvin Sato anati padali kuchedwa pa ntchito womanga msewu wa Chitipa Ilomba kamba kuona kuti makontrakitala adapempha zina zomwe pano adazikonza ndipo makontrakitala ayamba kugwira ntchito pa msewu. Ku msonkhanowu gavana wa chipani cha DPP kuchiko cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira anapempha anthu a mboma la Chitipa kwena kuti akalembetse mu mndandi wawo. Angwira anauza anthu ku Chitipa kwena kuti adzavotere apita munthalika pa chisankho cha pa 16 September chaka chamawa ponena kuti ndi okhawo omwe ali ndi kuthekera kothetsa mavuto mdziko muno. Mwaona kubwera kwawo komanso mwaona anu ake eni Chitipa akuvina kukondwerera komanso atasokola tima uniform timene tinabisika kalero. Ichi chionetsa kuti anthuwa ali nazo zifukwa zoti angayankhule nchifukwa chani akukonda chipani cha DPP. Iwo anati boma la DPP lizamalizitsa ntchito yomanga msewu wa Chitipa Ilomba, kumanga msewu wa Chitipa Nthalile Rumphi komanso kukonza misewu ina mbomali. Asanafike pa msonkhanowu a Mhango omwe anapekizidwa ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP anakumana ndi mafumu koma anakambirana za zitukuko zomwe zingachitike mboma la Chitipa. Mkumano wa makhansala komanso akuluakulu a konsolo ya mzinda wa Zomba wagwirizana zoti mlatho wa mponda bwino aumangeso. Mtolankhani wathu Jason Malowa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Isaac Salima. Mawu amati mlandu wa munda amakambira pa munda pomwepo. Izi ndi zimene zachitika ku konsolo ya Zomba kumene mkumano wa makhansala ndi akuluakulu a mumzindawu anausunthira ku mlatho wa mponda bwino pamene akuluakulu amaunikira za vuto lawo lalowu. Lolemba akuluakulu a konsoloyi anayitanisa mkumano wapadera ofuna kukambirana za vutoli kumene anagwirizana zakuti akafike pa mulathowu. Mfumu ya mzinda wa Zomba a Christopher Jana wasimikiza kuti mulathowu ndi ofunikira mu mzindawu kamba kakuti umalumikiza madera amene kumakhala anthu ochuluka. Mulatho wabowoka ndifuna wabowoka wene ukonzedweso fani mulatho ukhawa umene upanga ukumikiza kupira odi kupira kutawo ndiye ndapeza kuti mulatho ukonzedweso. Akuluakulu mabungwe amene si aboma mboma la Zomba mogwirizana ndi wapampando wawo a Nicholas Mwisama ati ndokhutira ndi ganizo limene konsoloyi lagwirizana. Takambiranadi ifeyo ukuponda kwathu tikanakondadi the whole bridge
ifedwe iyambiribenso koma point yayikulu mwina tingodikira kaye wa assessment abwere tizaone kuti kodi report yawo inena zotani imeneyo mwina ndi report imene tingayidalire kwambiri yochokera kuma expert koma nkhani yayikulu takondwera kuti nomwansangasanga ku council inayitanitsidwa tagwirizana bwinobwino kuti tiyenda bwanji mashortcut ena onse amene amapangidwa ndikukhulupirira kuti kukhala nomwayi konena kuti tiyende mwa ndondomeko yake. Anthu akudera la Mponda Bwino kuzomba anadandaula za mulatho kuti wayamba ming'alu ndipo utha kuwapasa ngozi. Potsatira izi anthuwa adatseka mulathowu loweruka. Tipitiriza kupasirani nkhanizi tikatha kuonera izi. Popitiriza nkhani za anthu akaswiri ati palibenso chimene atsogoleri dziko lino akuyenera kuchita pa nkhani yakafukufuku pa ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Kutsatira imfayi pakhala pakuchitika kafukufuku osiyanasiyana amene zotsatira zake zikuoneka kuti sizikukomerabe anthu ena mdziko muno. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasindika zakuzipereka kwake polimbikitsa ntchito yothana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo pakati pa achinyamata. Mkulu wa bungweli mchigawo chakumwera Charity Kafasalire wanena izi pomaliza pa maphunziro a masiku awiri ophunzitsa anthu za izi omwe unachitikira ku Chiromoni mu mzinda wa Blantyre. Lowereni mpasa walemba ripoti lomwe wawerenga Elvis Hoahoa. Akafasalira ati bungwe lawo likulimbikitsa zokambirana pakati pa anthu kuti athandizire kuchepetsa ntchito ogwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo. Imene inabwerera project ino kuno kwa Malawi Girl Guides kuzera ku funding imene akupasidwa nda Foluti zaka 4 zapitazo imene anabwera kuza enda m'mabalamo kulengezesa kunena kuti pasakhale kuti ana ang'ono akutumidwa kukagula mowa kapena kukagula foja. So panopo kunali kubwera kukuza panga follow up kuona kuti kodi zinthu zachepa motani kapena zasintha motani. Kuoneka kuti nkhani za kugwiririrapo zachepa komano nkhani za kumwa mowa mwauchidakwa zimene zizukhanga kuti achinyamata ambiri sizinasinthe kwenikweni komano madera ena asintha kwa madera ena sizinasinthe kwenikweni foti tidakalibe ndi imfa za chinyamata amene ali below 30 akumwalirabe chifukwa cha mowa umene ukumwedwa osadyera chakudya. Mmodzi wa omwe anachita nawo maphunziro wa Maureen Kapakasa anayamikira zakufunika kwa maphunziro wa. Maphunziro amenewa akuthandiza ife achinyamata kuti tisamakhale anthu otengeka pa chididwe okumwa mowa komanso kumasuta mankhwala ozunguza ubongo. Pamakhala zifukwa zosiyanasiyana wawo chimodzi mwa icho ndi chifukwa choti cha kusowa kwa ntchito. Ena amapanga zimene chifukwa choti cha peer pressure chifukwa kukakamizidwa ndi anzawo. Ena amanaza kuti chifukwa cha zikhalidwe chifukwa amene ngati ungoni wawo mauza kuti azimwa mowa azikhala ndi akazi azikhaso mu mchitidwe wa polygamy azikhala kwatira kwa ndi makhangali kuti ikupita ikuononga chinyamata. Apa tiphunzira kuti titengepo gawo lalikulu and tikhala togwirizana ndi mafumu maso a polisi kuti tithandize kuthesa mchitidwe umene wawo kumwa mowa mwauchidakwa komanso ogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Ntchito iyi inalandira thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Norwegian Campaign for Development and Solidarity. Mpingo wa Nansalele Seventh Day Adventist kulunzu mboma la Blantyre wapeza 3.2 million kwacha yothandizira kusiriza ntchito yomanga kachisiyu. Mpingowu unakonza mwambo wa mayimbidwe pofuna kupeza ndalamazi. Selina Tambula ali ndi zambiri. Ena mwa magulu oyimba amene anayitanidwa pa mwambowu ndi monga a Gleam of Dawn, Chiyembekezo Quartet komanso Mankhamba Youth Choir. Mpingowu umene unayamba chama 2000 uli ndi akhristu pafupifupi 300. Wachiwiri kwa mkulu woyang'anira zomangamanga pa mpingo wa Nansalele a Evans Kamwana wati mpingowu ukuchita zosiyanasiyana pofuna kupeza chuma. Mwambowu tutaukonza ndi cholinga choti tipeze ndalama. Mukachionesesa chechichi ndicho satha. Njeno taukonza mwambo umenewu ndicho linga choti tipeze ndalama tingopungulako ndithu ntchitoyo chifukwa kuti tiyimalize yonse nthawi imodzi izo nzosatheka timayipanga pang'ono. Ndi mwambo utaukonza njinga tipeze ndalama zoti tikise mawindo
monga mmene mwaonera mawindo chechi muja okonzakonza tifuna tiyikirire mmenemu komanso tifuna tipeze ndalama zoti tipange plaster foundation kusungulira chechi yonsechi kuti tichiteteze kumazi amvula malinga ni nyengo imene tikuyandikira ya mvula. Ndipo mlendo wolemekezeka pa mwambowu mlaliki Joseph Madaka amenenso anapereka 500,000 pa mwambowu analimbikitsa mpingowu kuti usayiwale zabwino zimene Mulungu wauchitira mu chakachi. Mukuziwa ino kuti nthawi zambiri nthawi imene tikumana ndi mavuto ndi timakumbukira Mulungu, koma wakatipangira zabwino zambirimbiri sitikhala ndi nthawi yoti kodi Mulungu amene wandipangira zonsezi ndikamtokoza. Ndi anthu timalimbikitsa onena kuti kumakumbukira kuti ino nthawi inayake tinali mavuto osiyanasiyana Mulungu anatidutsitsa mmene watidutsitsamo, kodi Mulungu ndiye sitimukumbukira. Banja lina lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa anthu osowa mu mzinda wa Blantyre. Thandizo lili likusatira zimene banjali limene ndi la Pilo lochokera mboma la Zomba lidaonera programu ya It Can Be You pakanema wa Times. Daniel Zimba ali ndi ripoti lonse. Anthu atatu omwe alandira thandizoli ndi Chisomo Nkwapatira, Luka Clement komanso Pochaluwa omwe anajambulidwako mu pologalamu ya It Can Be You pakanema wa Times. Poyankhula atapereka thandizoli, Bambo Pilo anati apereka thandizoli atakhudzidwa ndi nkhani za anthuwa. Ino mnayapanga programu It Can Be You. So programu imene jayo mnanena yuko khandiwe ndeno zimeja yuko khandiwe siwe ka ku Blantyre, siwe ka ku Nzuzu ya, siwe ka ku Zomba ya. Let me know body defense what can be us as a family affected with this problem. Tetika Tanzania tonight. Poyankhula m'malo mwa mabanja ndi anthu omwe amasamalira anthuwa, Mayi Zainabu Nkwapatira anathokoza banjali komanso kanema wa Times kamba kathandizo ndi chilimbikitso. Thandizo limene ndalandira ndi chisangalalo sinimayembekezerayi koma sizatengera chisomo cha Mulungu. Ndasangalala kwambiri chifukwa cha thandizo limene lili, ndipo amene apereka thandizo limene lili Ambuye adalitse. Mavuto amene makumana nawo ngati nkhani ya mankhwala kakakutera muthera kuti kuchipatala kulibe, timathawa kugula ku chipatala cha private, ndipo kakakhala palibe ndalama amapezeka zoti mwana yakutuka. Ndipo mbusa wa Zambezi Evangelical Church Ali Kikambwiri kuchokera ku Zomba walimbikitsa akhristu kukhala othandizana komanso kulimbikitsana m'njira zosiyanasiyana zomwe ati zikugwirizana ndi chiphunzitso cha Chikhristu. Kuzikubwa tikukhala kuno ali pabale ena amene ndosowa, amene paokha sangathe kupeza thandizo, ena chifukwa cha matenda, ena mwina sali pa ntchito, ena ndamasiye kumene akaza amasiye. Kuti tiyeni okondedwa tiyakumbukira anthu amenewa chifukwa chikondichi anamba kuonesa ni Mulungu wathu potipasa Yesu Khristu mwana wake. Chisomo Nkwapatira ali ndi vuto la mtima pamene Pochaluwa ali ndi vuto la shuga ndipo Luka Clement ali ndi ulumali wa miyendo. Nkhani zathu ndi zomwezi kumasanasiyanenso naye miti yake. Chipani cha UTM chati chifotokoza zimene komiti yosungisa mwambo yagwirizana kuti ichite ndi mtsogoleri wakale wa chipanichi Michael Usi. Anthu okwana 408 apezeka ndi nthenda ya chikuku kuyambira mwezi wa January kufikira December chaka chino, ndipo akaswire ati palibenso chimene atsogoleri a dziko lino akuyenera kuchita pa nkhani ya kafukufuku pa ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Munali ndine Vayana Chunga.